Kwv tij Hmoob nyob rau ntshav Nyab Laj teb, peb tuaj mus saib ntoo txiv nyuj nyob rau saum no. Peb tuaj mus tsis tau nto, tab sis pab no tuaj mus nto tag rov qab los tsev lawm. Nej kom txiv rov qab tuaj nrhiav pob txiv pom. Pom ib txoj kev kaj siab. Khaub ncaws poob na. Ua cas ev me nyuam tuaj na? Ev me nyuam saib los? Hnub me nyuam loj me nyuam mas tuaj mas. Ua cas tsis muaj hlab nyas ev na?